Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu Atate amphamvu zonse, lero Lachitatu pa 14 December 2022 tabweranso pamaso panu kuti timve mawu anu. Tsegulani mitima yathu ndipo mulole kuti mawu anu akhazikike mwa ife, ndipo ife tikhale zida zowathandiza anzathu kuchita kufuna kwanu pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku komanso pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku, kuti tonsefe tithe kulandira zaulere zanu, madalitso anu komanso chipulumutso chanu. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Prophet Yesaya mutu 46 ndime ya 6 mpaka 8 kudzawerenganso ndime ya 18 kudzapitiriza ndi ndime ya 21 kulekeza 25. Mawu a mthenga wabwino akuchokera mu mthenga wabwino wa Luka woyera. Luka mutu 7 ndime ya 18 kulekeza 23. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Likhutcha kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malawi Police Service Headquarters, Area 30, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Mutu 7 kuyambira ndime ya 19 kulekeza 23. Pa nthawi yomweyo Yohane adayitanapo ophunzira ake ena awiri, nawatuma kwa Ambuye kukawafunsa kuti, kodi inu ndinu uja ankati azabwerayo kapena tizembekezera wina? Pamene iwo adafika kwa Yesu adamuwuza kuti, Yohane Mbatizi watituma kwa inu kuti tizakufunseni kuti, kodi inuyo ndinu uja ankati azabwerayo kapena tizembekeza wina? Nthawi imeneyo nkuti Yesu akuchiritsa kumene nthenda zosiyanasiyana za anthu ambiri, ankatulutsa mizimu yoyipa, nkumapenyetsa anthu akhungu ambiri. Tsono Yesu adayankha ophunzira Yohane aja kuti, pitani kamuwuzeni Yohane zimene mwaona ndi kuzimva. Akhungu akupenya, opunduka miyendo akuyenda, akhate akuchira, agonthe akumva, akufa akuukitsidwa, ndipo amphawi akumva uthenga wabwino. Ngodala munthu amene sakhumudwa chifukwa cha ine. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero Lachitatu pa 14 December 2022 Mulungu watipasa mawu onena kuti atithandizire pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kuzindikira kuti nthawi zina timakhala pa mavuto osiyanasiyana, nthawi zina timakhumudwa, nthawi zina timakumana ndi zokhoma zosiyanasiyana pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Koma ifeyo muzonsezi tisataye mtima, muzonsezi tiziwe kuti Mulungu ali nafe, muzonsezi tizindikire kunena kuti Yesu Khristu amakhala nafe. Chifukwa chake kuchokera mawu athu oyambirira buku la mneneri Yesaya, Mulungu akutitsimikizira kuti palibe Mulungu wina wamphamvu koma Iye yekha. Zonse zimachokera kwa Iye. Chilichonse chimene ife tikumana nacho nchochokera kwa Iye. Iyeyo ndiye amene amatipasa madalitso, Iyeyo ndi amene amapereka zaulere zosiyanasiyana, Iyeyo ndi amene amakhululukira machimo, Iyeyo ndi amene amatha kuchita chilichonse chimene chingatichitikira pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Chofunikira pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ifeyo ndi kuyika komanso kuzamisa chikhulupiriro chathu mwa Ambuye Mulungu. To make sure that we are rooted in God, our faith is strongly rooted in Jesus Christ, and that there isn't anything else that is shaking our faith, that is shaking our Christianity. Because we know our roots, we know where we are coming from, and we know the one who blesses us, and we know the one who can curse us. Iyeyo ndiye ndi Mulungu amene amatha kupanga chilichonse, ndipo ifeyo tikuyenera kuchita kufuna kwake. Kuchokera mmawu athu oyambirira, mneneri Yesaya akulongosola za ntchito zosiyanasiyana zimene Mulungu akhala kuzichita makamaka chilengedwe cha dziko lino lapansi. Zimene zizi ifeyo akuti tikaziona zitipangise kuyima jenkha kuti Mulungu ndi wodabwitsa. We are like this just because of God. Zonse zimene tili nazo chifukwa cha Ambuye Mulungu. Monga momwe analengera zinthu zosiyanasiyana zimene zatizungulira, ndi momwenso anatilengera ife. Ndipo ndi Mulunguyo amene amapereka zinthu zosiyanasiyana kwa anthu ake kuti anthu aja ziwathandizire pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku.
osakhala kuti anthu aja zinthuzo ziapangise kulekana ndi Mulungu, kusiyana ndi Mulungu. Cholinga cha Ambuye Mulungu potilengera zinthu zosiyana-siyana, afuna kuti ifeyo moyo wathu ukhale wofewa, ifeyo moyo wathu ukhale wabwino, ifeyo moyo wathu ukhale oyamika Mulungu nthawi ina iliyonse, chifukwa ndiyeyo amene amapereka zinthu zosiyana-siyana kwa ife ana ake. Ndipo cholinga chake ndikutionesera ife chikondi komanso chifundo kuti tisakhale anthu ovutika kwambiri. Ndipo pamene Mulunguyo watipasa zinthu zosiyana-siyana, tisayiwalire ndife zida za Mulungu zothandizira anthu a Mulungu kuti nawonso moyo wawo ukhale wabwinobwino. Tikuyenera munjira zosiyana-siyana kuonanso kuti moyo wa anzathu ndi wotani, nafenso ndikuchita chotheka kuti moyo wawo ukhalenso wofewa, moyo wawo ukhalenso wabwino, popeza Mulungu amagwiritsa ntchito anthu kuti anthu azindikire ubwino, chikondi komanso chifundo cha Ambuye Mulungu pa iwo. Popanda inuyo ena sangazindikire za chifundo komanso chikondi cha Mulungu. Popanda ine ena sangazindikire za chifundo komanso chikondi cha Ambuye Mulungu. Inu ndine tilipo kuna kuti munthu wina kwina kwake azindikire za chikondi komanso za chifundo cha Ambuye Mulungu. Choncho zimene Mulungu akutidalitsa nazo, zimene Mulungu atilengera zatizungulira pakati pathu, zisangothera mwa ife tokha. Tikumbukira kuna kuti ndife zida za Mulungu, ndipo Mulungu yafuna kuti ifeyo ngati zida zake tigwire ntchito yosiyana-siyana kuna kuti anthu azindikire za chikondi komanso chifundo cha Ambuye Mulungu. Mneneri Yesaya anabwera pano pa dziko lapansi, anathandiza anthu a Israeli kuzindikira za chikondi komanso chifundo cha Ambuye Mulungu. Iye anali chida cha mphamvu cha Ambuye Mulungu. Poyambirira ankafuna kuti athawe azembezembe, kwa Mulungu anamugwiritsa ntchito ndi kumuwuza kuti ali naye, ngakhale amachokera pakati pa anthu ochimwa, anthu okonda kutukwana, anthu olankhula amiseche. Mulungu anamuyeretsa kuti iyeyo akhale mmodzi mwa anthu poyambirira kuthandiza abale ake ndi kuthandizanso anthu ena kubwerera kwa Ambuye Mulungu ndi kumachita kufuna kwa Ambuye Mulungu nthawi ina iliyonse. Muthenga wathu wabwino wa tsiku la lero, Ambuye Yesu akutiwuza za zimene Yohane Mbatizi anaziona kuchokera kwa Ambuye Yesu, ndipo zina zake zokhala kuti zinamukayikitsa ndi kutuma ophunzira ake awiri kuti akafunse kuti ndiye mweyi. Ambuye Yesu sakuyiringula, anguwauza ophunzira ake aja amene anabwera a Yohane Mbatizi kuna kuti yang'anani zimene zikuchitika, ndipo mukamuuze Yohaneyo zimene zikuchitika, kuti awa akuchiritsidwa, awo akuukitsidwa, awo akupenyetsedwa, awo akupangidwa zakuti zosiyana zabwino, ntchito zabwino zimene Yesu Khristu amachita. Ifeyonso tayitanidwa ngati ana a Mulungu kugwira ntchito zosiyana-siyana zabwino. Sitikusowa kuyima kwalalikira anthu kuti ine ndimapanga zakuti, ine ndimapanga zakuti, ndimapanga zakuti. Ayi, anthu okha athe kuona zimene zikuchitika kuti ifeyo ngati ana a Mulungu tikuchita ntchito zabwino. Munyengo ino ya Advent tikhale anthu ophunzitsidwa komanso okumbutsidwa kuti Mkhristu wina aliyense akamakhala pa moyo wake wa tsiku ndi tsiku akuyenera kukhala owonesa ntchito zabwino pamaso pa anzake, kuti anthu ena akaona ntchito zabwino zija atembenuke, anthu ena akaona ntchito zabwino zija atengeke nawonso ndi kumaphunzira kuchita zabwino zosiyana-siyana, monga momwe Ambuye Yesu akuwawuzira ophunzira ake a Yohane Mbatizi. Kumapeto kwa zonse tikumva Ambuye Yesu akunena kuti ngodala munthu amene sakhumudwa chifukwa cha ine, ngodala anthu amene sachita manyazi chifukwa cha dzina la Mulungu, ngodala anthu amene sakhumudwa chifukwa cha Yesu Khristu, sakhumudwa chifukwa cha Mayi Mariya, sachita manyazi, amakhala anthu onyadira. Kodi inuyo ndine timanyadira kuna kuti ndifana a Mulungu? Timanyadira kuti amayi athu ndi Virgo Maria odala? Timanyadira kuna kuti ndife otsatira Ambuye Yesu? Kapena timachita manyazi ndi Chikhristu yathu? Timachita manyazi ndi moyo wathu ngati anthu amene timapemphera mwina mu mpingo wa Chikatolika? Lero Mulungu akutipempha kuti ifeyo ngati a Khristu wina aliyense akuyenera kunyadira Chikhristu chake. Wina aliyense amene amakhulupirira Mulungu, kandi wa Chisilamu kandi ife a Khristu, akuyenera kunyadira kuna kuti iye ndi mwana wa Mulungu pochita zimene Mulunguyo amafuna. Ambuye Yesu akutipasa chitsanzo. He called himself the Son of God. He was the Son of God, and we believe he was the Son of God. He is our Savior. And when he came on this earth, he did the will of God. Because he knew he came from God, he was the Son of God, and he was doing the intention of God himself. We too ngati ana a Mulungu, pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku, tipange zinthu zosonyeza kuna kuti tikuchokera kwa Ambuye Mulungu, timasatira Ambuye Yesu, ndipo timamunyadira Ambuye Yesu, timanyadira Mayi Mariya, timanyadira oyera osiyana-siyana, ndipo potero anthu akamaona zangati zimenezo adzatsimikiza ndi kukhulupirira kuti ndifedi ake a Mulungu. Mulungu apitirize kutiyang'anira komanso kutidalitsa tsiku la lero pa 14 December pamene tamva mawu ake ndi kuwalingalira mu njira imeneyi. Ulemu khale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen.
Yohane woyera wamtanda mutipempherere ife. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.